Kisa beraina hinwi ongkhorwi phaijak. Cha tongo na? Acha, cha tongkhai. Cha kaisa swnamdi, puila twi rwgadi kaisa. Kaisa o 10 taka botol ni. Ei, amo. Yes. Kisa khulugwi risidi. Daily de phal? Hello. Daily no? Oh. Ani bwsai. Oh. Thwikha ta. Thwikha? Chamari bo thwikha. Chamrwi bo thwikha? Tai. Nogo khe bodi sisi. Tabuk khe nogo sabo sabo tongba? Tabuk nogo ani anghajwk tongo. Anghajwk masa Lembusora. Lembusora? Khe masa khe. Emne tak nogo sabo sabo tongba? Kusu tongkha. Kusu? Kwnwi no? Oh, chamrwi bo thwikha. Oh, belai khe. Hwnkhe tabuk nok chalokna bagwi norokni jise ajima tongo. Ang kosto khe chalok. Oh, omoni kisa bumthu kholobwi rwgadi. Cha kaisa rwdi. Ei, kwlai thangkha. Daily phungni simi phaio. Phungni simi phaio. Sarigo koita jora tong? Sarigo 8ta hwnkhe thango ang. 8ta? Tei jati thango. Oh. Bwrwi borok. Sarigo bwrwi borok ba. Haino tuki taka phaljao na? Haino tuki taka phaljao. Je mamani. Salo bwswk rok income wngba? Kuno somoi borok phaiphuru kwbang, kuno somoi kwbang wngya. Kuno somoi kwbang hajar bang kakha. Lebu cha da? Lebu, lebu rwdi. Lebu cha no. Lebu cha ni kaham. 5 taka. Tumi ki dudh cha ni? Ha? Dudh cha na. Ita. Tai chajaknai rok khe tamo phalsala yong? O, ukor jutor kai rok khlaio. Ha? Jutor kai rok khlaio. Haida? O, kisa phunukla. Kutung da? Omo khe mui. Omo khe roti. Acha, acha, acha. Omo ano cha rwgadi, cha nwngwi nang. Belai khe kha yogo omo hai rok nuk khe. Hambai yongno. Koi phatwi bo phalo. Toktwi khe bwswk sa? 60 taka. Omo de takhum bwtwi da? O rwla ano kaisa. Ek ali risti ta. 20 taka? O rugui phalkhe kaisa 20 taka ta na? Hwnkhe toktwi ali kaisa 60 taka na? Hwnkhe twi botol kaisa 10 taka. Hwnkhe bwswk wngkha 70, cha kaisa 75, 75 taka. Romla norok mo. Omo narik sidi norok. Tangwi himba norok ekdom boyos wngjak hai phano daily oro bachaui porishrom khai tongo. Hai to ba nok ajina bagwi tai ajinai se kwrwi khe omo hai rok khe to belai no mane tamo. Acha, kuno wngya hai se. Omo hai borok munuisoni life o ba. Buphuru sabo tamo wngnai to kebo saimaya le hai diba. Hwnkhe omono norok 200 taka narik se de. Omo norokno hamjagwi rwmani se. Toktwi no kisa packet khai rigar. Hwnkhe yang ulo malai phine do, kaham kwrwng tongkha. Phaldi omo hai khe hai se daily no. Ma phalnai. Nogo achugwi tongkhale sabo khoksa rw phainai ba. Dogan rwnani hinwi rok loan rok pho ma nainai manwi rok ma tisanai. Ei, loan rok nai phano omo hai khe kaisa source tongo, chance tongo. Bank rogo jekunu loan nawi phano dogan rogo teibo manwi rok twsai mano, tei kisa kaham khe hamte tei khe. Uko dogan to nukha, mani polythene ni hai, hai diba. Omo nokbar rok phaikha hwnkhe haino uri thangnai. Nokbar. Yang da? Twi chujago na? Ako omo temporary si hwnkhe ba, eko nokbar kwbang phaikha hwnkhe haino bai thangnai ta. Acha. Oro kunu dogan rok rwmani o jaga o kunu rang rok de sanjak? Sanya na? Thik ase. Bong subida rok khlai tongo, bong hai. Okay, hambai. Chani. Biri den. Ha? Biri. Chakho, chakho. Ako yang himka do? Ulo malai ano. Na, na, sini na nangya hai si. Da, da. Hwnkhe guys, chwng himlai sinai oro yong bwrwi bai. Oro kaisa dogano phai bathakmani, o dogan phalnai yong bwrwi bai kisu kok salaimani. Bini bo khairokma sisano, bini kok rok saichungno ajijao. Omo hai khe kwbangma se chini borok. Tamo sanai tai, omo hai rok nukha. Khabo khairogo chubana bo muchugo. Okay guys, hwnkhe ulo haino hai malai phinai tini video aswk jora no.